Okay guys, finally non jo meeting kedun Haflong non si dambom lang. Si sop ta lake meeting kedunji amonit saisi lo. Ko ke hai ekdom jo black chosma dei, labang chosma. MP ke hai lo. MP ke hai lo dei. Hai vek lo ke dei. Hai vek lo dei. APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? J I Kathar long live! J I Kathar long live! J I Kathar aphan MP election pahai nang ma? Pahai nang. Si hai vekpo kachinghon korte lapen ingjir atum dei, lasi nanglitum kadokave tame hadi, kadokave ta Karbi pu amonit atum mate tribe pu amonit atum anke akehai J I Kathar aphan vote kipi pen kipehai petji aphansi neli nanglitum kadokave aphan tame choningri parpiklo. Lasi mo vote kipi arni nanglitum hadi a picture arjan komatne abang ke confuse abang do tahai, kachinine abang tame do tahai pusi penang abang ke hala kensi hadi, kensi labangso arjan along le nanglitum bering no, mapit along hadi, kensi lalo. Kehai lote keche sutu man kangtipji aphan he. Lalo, lalo, lalo. Ekdom voter list pen kangtipji aphan lo lake. Tip lapu angkon. Tip lapu. Dei. Si non si nelitum dambom lang jo, lasi mo hadak le rok pen puthot neli nangpeklang pon thupo kadokave aphan ta, lasi non nelitum Haflong ansi labangso program pini abang ke bidamji, lasi non si nelitum dambom lang tangte lang pon thupo ma. Okay guys, finally अभी हम लोग माइबांग में पहुंच गया। अभी जाने वाला है इधर से, अभी और 1 घंटा चाहिए उधर जाने का। तो अभी ये हमारा पीछे में आप लोग देख सकता है, वो माइबांग का गेट है और उसका सामने एक साथी TVS उसका स्टोर रूम में है, यह उसका सामने। तो अभी हम लोग थोड़ा रेस्ट करेगा, रेस्ट करने के बाद अभी यहाँ से और जाना पड़ेगा, 1 घंटा लगेगा। तो उधर पहुँचने के बाद आप लोग देखेगा क्या होने वाला है, ठीक है। तो Oh, tirlap yo, kelang mite. Bus stand lo ko yo lai ke. Council lo bole ke. Dima Hasao Autonomous Council. Thai. Town ke non si nangli lang, biar dia. Town non si nangli. Tap, tap, tap. Hey guys, finally non ilitum dak adim abang ke nangleji dokdok lo jo. Non meeting along le dappo lasi gari abang aphan pon-edetlo, dak bikang kok lo lasi non la gari hum kevang amonit lo jo. Ihum vet along nangchethap dun agari la-an amonit ke-ong jo dak ke. Si langmepik an komarli jo. Haflong apirthe. Pini si first time lang neli ta hok abang. Si langbi langroi jo, langmepik an. Jo. Non meeting abang lapulo, si non dambomlo. Si langmesen an jo. I would also like to call Rose Englengpi to felicitate our chairman, our former MAC, Sir Daniel Langthasa. Yes. We would also like to felicitate our TMC leader, Aching Jemi. We would like to felicitate with a traditional poho. We have with us, we are honored to receive Aam Aadmi Party President, District President Bapuji Langthasa. G Murte, social worker, we would also like to felicitate with a traditional Karbi poho. Thank you, thank you. And then we have our guest with us again, our chairman. तो अपना कम्युनिटी, अपना कल्चर, ये सबको बचाने के लिए काट के सुंदर से इसको हम लोग सेव करता। Long live Pu J I Kathar ji. Thank you. Thank you, Shri मूर्ति जी। बहुत खुशी लगा। और हम लोग को जो ये मूर्ति जी है यहाँ में, वो एक तो सिंगर भी है, वो एक तो सिंगर भी है। आने वाला दिन में कार्बी आंगलोंग में भी आप लोग को सुंदर से पेंटिंग कराना है, इसलिए दो हम लोग डिस्ट्रिक्ट, कार्बी आंगलोंग दो डिस्ट्रिक्ट और हम लोग डिस्ट्रिक्ट मिलाई के हम लोग सुंदर से कटाए के कैंची से, इसके बाद में ड्रेस करके हम लोग इंटरनेशनल में हम लोग को इसको फोकस करना है। देखिए हम लोग का, this our locality बोल के। हाँ, इसके बाद इसलिए हम लोग बहुत तकलीफ खाया, फिर भी इतना हम लोग फेथफुली बैठा। अभी तक में हम सोचा था साउंड सिस्टम खराब होने में कोई तो पहले ईएम बहुत आजकल है। Right, right, right. Right, right, right. जब तक मालूम नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन कैसे मालूम होगा? Where are you going बोलिए, बाद में बोल सकते कैसे होगा? At least I am going to market तो बोलना है at least। हम लोग जैसे कि यहाँ से चुन के लेकर जाता, कोई टाइम पे 50 रुपया देके, 500 रुपया देके, तो कोई टाइम पे पार्लियामेंट में पूछता, "What is your problem?" बोलता बाद में। क्या बात है? क्योंकि मालूम है, "What is your problem?" तो मालूम है, लेकिन फिर इसका क्या बोला सर, अब क्या बोला, फिर बोलने का शर्म है। Thank you बोल के चल गया। "What is your problem?" पूछा लोकसभा में, पार्लियामेंट में, लेकिन वही तो मालूम नहीं था, ABC मालूम रहा, जब तक मालूम नहीं रहा, thank you बोल के आ गया। तो इसलिए अभी तक हम लोग नंगा घूमता, नंगा। कपड़ा तो मिला, लेकिन अच्छे से कैंची नहीं बोल के, या ड्रेसिंग नहीं हुआ, एकदम सुंदर है, डिजाइन नहीं हुआ। इसलिए हम लोग कैंची से लेके अभी हम लोग J I Kathar ji IAS retire खुद, उन्हीं से कटाए के हम लोग को ड्रेस कराएगा। इसके बाद हम भी सुंदर होगा। आप लोग याद करिए, जब वो जीतेगा, इसके बाद देखो, मिस्टर मूर्ति जी देखो, इसके बाद ब्लैक स्पेक, अभी तो सफा था ना, बाद में डिजाइन वाला स्पेक लेगा, लाएगा, हम यहाँ में स्पीच देगा। और आप लोग को भी, इसलिए हम लोग इसमें सब कोई सहायता करना है, इसका तकलीफ में हम लोग तकलीफ उठाना है। और Sixth Schedule. In Sixth Schedule, paragraph 1 and paragraph 20, it is said the Dima Hasao Autonomous District and Karbi Anglong Autonomous Districts are tribal areas. It is not reservation law. This is the main thing we'll have to remember. This is not reservation law. It is the law for constructing a country, a small country. We don't know that if in a small country is constructed, in a country, there is no question why other people will get the chance to be the citizens of that country. Each, whoever comes to that country, they will be foreigners. Likewise, in Sixth Schedule areas, the tribal people are the real citizens, the real inhabitants, not citizens, but the real inhabitants, but for understanding, we can say the real citizens. And those who are not scheduled tribe, they are almost like foreigners to this place. This is the meaning. Now, therefore, नहीं और अब काउंसिल को तो बहुत रिक्वेस्ट कर दिया, हम लोग को नहीं करता है, तो हम खुद एमएसी होके करने नहीं सका। तो इसीलिए आपको लोकसभा में, पार्लियामेंट में, हम लोग को सेंटर में, दिल्ली में जाके ये चेंज करने लगेगा, ये काटने लगेगा ये चीज को। तो इसीलिए सिंबल भी अच्छा मिला है, कैंची। ये सब अनलॉफुल, अनकॉन्स्टिट्यूशनल वाला जो चीज होते हैं हम लोग को, ये हमें काटने लगेगा। अगर कल परसों uniform civil code ला दिया, तो उसको भी हम लोग यहाँ में तो काटने लगेगा, काटने लगेगा। उसको काटने के लिए कैंची से काटने लगेगा, सीएए भी काटने लगेगा। तो अभी आप लोगों जो वीडियो में भी कोई कोई देखते हैं हमारा ये स्पीच, और कोई कोई यहाँ में डिमा हासाओ से हम लोग का रांगखोला। No autonomous state! No autonomous state! Sixth Schedule! Sixth Schedule! Sixth Schedule! Sixth Schedule! Thank you, thank you. क्योंकि आज यहाँ में हम लोगों जमा हुआ है। जो हमारा एपीएचएलसी का इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है, श्री जे आई कथार जी, उसका सपोर्ट में हम सब निकला इधर में। और आज बहुत खुशी का बात है कि बहुत सारा जो पार्टीज है हम लोग डिमा हासाओ में, वो लोग जे आई कथार जी को सपोर्ट करेगा बोल के वो लोग डिक्लेयर कर दिया। जैसे कि टीएमसी पार्टी, तृणमूल कांग्रेस, जो लास्ट काउंसिल का इलेक्शन में भी अच्छा ही लड़ाई किया था वो लोग ने जनवरी में, वो लोग पूरा पार्टी की तरफ से जे आई कथार जी का सपोर्ट करेगा। आम आदमी पार्टी हम लोग डिस्ट्रिक्ट का, वो लोग भी पूरा जे आई कथार जी को सपोर्ट करेगा बोला। और हम भी as an individual, first of all तो खुद अकेला as an individual हम तो सपोर्ट करता ही है, और जितना मेरा सपोर्टर्स लोग हैं और जितना मेरा चाहने वाला लोग है, वो लोग भी जे आई कथार जी को सपोर्ट करेगा। और उसके बाद में बहुत सारा लोग यहाँ में आज आया है, सोशल वर्कर्स लोग आया है, अलग अलग मतलब पार्टी का सपोर्टर्स लोग भी आया है। और वो लोग क्यों आया है? क्योंकि सबका दिल में अभी एक तो चीज़ जाग गया, जो पहले हम लोग तो ट्राइबल लोग को थोड़ा सोया हुआ था, हम लोग को ज़्यादा खिलाई दिया ना हम लोग को इलेक्शन के टाइम में, ज़्यादा सब मांस खिलाई दिया हम लोग को, इसलिए सुस्ती लग के हम लोग सोते रह गया। इस बार थोड़ा जागा है और हम लोग को डिसाइड करा है कि अगर हम लोग को सिक्स्थ शेड्यूल को बचाना है, हम लोग को ट्राइबल राइट्स को बचाना है, तो ये इलेक्शन में हम लोग को एक तो बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज भेजने लाएगा हम लोग को दिल्ली में, लोकसभा में, और वो स्ट्रॉन्ग मैसेज तो जे आई कथार जी करने सकेगा, ये हम लोग सब मानता है। क्योंकि खाली इलेक्शन का बात नहीं, बाकी पार्टी लोग का मेंबर्स लोग, कैंडिडेट लोग का अभी इलेक्शन में फर्स्ट टाइम देखा है। बीजेपी का जो कैंडिडेट है अमर सिंह किशोर जी को पहले हम नहीं देखा है इधर में, मतलब वो क्या करने आया है, नहीं आया है, हम मालूम नहीं। जयराम एंगलिंग जी भी पुराना लीडर है, लेकिन हम इधर में इतना नहीं देखा उसको। जे आई कथार जी, हाँ, बहुत बड़ा पार्टी का बैनर में बड़ा बड़ा मीटिंग नहीं तो ऐसे यहाँ में कुछ करा नहीं है वो। वो पहले कभी इलेक्टेड लीडर नहीं है, तो उसका कुछ ये स्कीम वीम पहले घुसा नहीं है इधर में। लेकिन as a person जो सिक्स्थ शेड्यूल को बचाना चाहता है, वो बहुत सालों से, 2016 से और उसका पहले से भी, हम खुद तो पर्सनली 2016 से उसको जान पहचान हुआ, जब यहाँ में वो sixth schedule awareness meeting करने के लिए आया हाफलोंग में। तब से वो सिक्स्थ शेड्यूल को लेके, ट्राइबल राइट्स को लेके लड़ते आते हैं। तो इसीलिए डिमा हासाओ का जनता लोग भी उसको विश्वास है कि ये आदमी तो हम लोग के लिए फाइट करेगा बोल के हम लोग को आशा रखता है। Finally non ladak abangke pini lo ho. Haflong church lo don atum. Haflong church main road along Catholic Church. So thengno si dolo nelitum, ladak abangke central lo pu abangke si langpon nang dei. Ke finally non nelitum Haflong si dolo. Non abang meeting kadokave jut-et ajat-et pen dampo, non abangke Maflong Hall nelitum amonit saise lo non kevang, hala neli nangpaklangpo. Latum DC dam pen non kevang thulo, memorandum alu kepi dam pen non kevang thulo. La vanglo tangte, laso angno vangthorlo tangte nanglitum dak Haflong Motors theklongji lapen laso adung abangke ATM theklongji, pen laso adung abangke HDFC Bank theklongji. Laso athengno la angsong abangke bus stand lo don atum, lasi non abangke labang bus stand lo, nelitum name kedam pu pum monit kachinghong lang, lasi Haflong apirthe langmepik an jo. Neli tame pini si first time kevang lang don atum, lasi langmepik an, lasi langpon thu bom ang de ho kadokave ta ho. Non abangke apor ta kangting ason lo jo, dak abangke 5:20 lo apor, lasi langpon thu bom ang de. Non abangke meeting kadokave abangke mesen me-et pen arnam kanghon pen pejut-etlo, lasi non abangke nelitum dak pen kachedam thupo pulo. Lasi dak ke Haflong lo, Haflong main town lo dak ke. Labangso area ke rong, irong vet alongsi don pharo pho so se ahemtun do pusi kipu. Lasi non abangke kadokave meeting pejut-etlo, lasi non abangke nelitum dak Haflong si dolang. Lasi non dak Haflong pen Karbi Anglong non dampo, lasi pini a-video abangke neli lapu-an pensi pejut ponkokpo, lasi kelang akorte lapen ingjir kedun an atum tame nanglitum kanghon pen like, comment lapen share ikpo pusi neli ning thelo, lapen kanghon pen hala neli YouTube channel along nanglitum subscribe ik kelang pulo tangte nanglitum ari pen ber ik lek tha lapen subscribe ik tha pusi choningrilo si. Non dak neli kedo ke lake Haflong town si dolo, lasi non dak pen Karbi Anglong dampo nelitum, lasi. Kadokave ta dome thakme, kardom.